You make laham Mm, and then with rice? yes. Kain tayo. Mahmaprum and rice. Dito na naman kami. Marag yun. Marag na laham mafrum. With white rice. May beans pa, ganon. Yung, Beans? Oh, beans at Ano saka pa na to? patatas. Ang ganun ako. Ah, Oo, parang patatas. ano sa atin, giniling. Giniling. Oo, ganun ako. Pag ano. Ganun ako. Ayan. You eat. You eat? No, Why? I don't know. I eat. Me, I Only eat. chicken. I eat for I me. meat. That one meat you didn't eat, sa? Ah, hadakaw, hakaw. Only Eh, chicken and o karuf. rubian. Ada chicken. Karuf. Soup, this one, no marag. You don't like soup? You don't like soup? Ah, okay. Sabi, ano tawag nito? Hmm. Akala ko hindi sila kumakain ng ganun lang naluto. Kain po, guys. Ayan. Nick, kunin mo to. Gusto mo pang kanin? Hindi. Konti? Hmm? Parami tong kanin ko ah. Pinati, oh. Pinati. Hindi pa pinati. Nati, why you not eat? What are you waiting? Kain tayo, guys. Ito yung ulam namin, oh. Tinolang man. Ano? Hindi to tinola. Tawag May dito. sir. Sinabawan. Sinabawan. May sir kaginte. Nilagang manok. Mitan Tawag. kita tigdarayan to yan today. Silden alhin. Mas liam jumal liam sap. Mamay talab smith. May ampalaya, oh. Ampalaya. Kaleti. Thank you, Nika, Nati, sa Yes, food. malubti. Na Nicole mabi. Ayun, may isda din ako. Mabi Nicole na ebi ebi. Dala ko rin yan Kalisa isda. zentil lasa. Ante fi pakpak. Lama ko. Sit Ananas. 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 Muha da diyay. Sit. Wait, man. Tah. Ada tilin. Apa? Pi? Arafi arba. Ati, hangni ka kila. Linit yan. Wala, wala. Rugit din. Sana ya kita din. Ati, hangni ka. Ida jaw barid. Hello, hada shorba chidi sa. Ati, hagni ka. Naniyak gap sa mali. Ay, hada. Ati. Makoy na kinkin. Ang bilis lumamig yung pagkain. Hmm. Dahil sa lamig ng panahon. Muhar. Wide. Muharwayid? Ano ba sabi harwayid? PS. Ang taya ni... Tabing kidi? Wala, sakto. Ya basta. Na. When mystery hada bola-bola na. Baso. Hmm. واحد تشيز 10 حبة دينار Dinaro no. Kalas na sister ba din sa we sure ba sa kada na? نفس الشيء Bihon, chidi. ما عندي بيهون أنا قبل ما يرو Hindi ana bihon. ما يرو هذا ماكو هذا اللي أنا هبي بيهون Yan sa. Yung ano yun? Anong pangalan? Tanghon. Yung sotanghon? Wala? Wala sila? Sohon, ada mo, bihon. إيه أنا ما أدري Sarap ng ano, oh, ng okra. Ang tagal na naming ano. Na. Uy, akala. Walang kumbaga. Purna kaya Pwede. Purna Naku cheese Ano tishwaya ba? Like only one fish. Why you didn't eat all? Kaya kong i-ano yung sarili ko. Ayan, tapos na kami, guys. Ang bibigat nyo. Bahala kayo sa buhay nyo. Ayan, tapos na. Kumain na ng ano, saya. Saya.